Kalau kita kembali mau. Jangan lupa menis mangkok. Jangan lupa menis mangkok. Jajan terus. Coba, coba yang lain. Yang agak bagus. Sekarang. Ayo, kembali. Ayo. Ayo, Ting Ting makan udang. Ya. Pedesan. Lidah. Tahu deh, Ting Ting. Iya, aku lah tahu. Ayo, Ting Ting makan rujak. Ayo, Ting Ting makan rujak. Aku minta. Minta. Oh, kan. Bukan. Balik ke waktu. Iya. Dia tadi ngatain, apa dia maksudnya? Iya, apa maksud kau ngatain? Ngatain. Pantun dulu. Kau. Ayo, Ting Ting makan rujak. Ayo, Ting Ting makan rujak. Ah, Mang Yakub makan tewak. Mang Yakub makan tewak. Hah? Bukan Mang Yakub. Mang Malkon. Mang Malkon. Oh, Mang Malkon makan tewak. Malkon. Malkon. Tadi gimana? Gimana? Malkon. Ya. Ya, namanya berubah. Apa, Pak? Apa? Epi Tamala makan bakwan. Epi Tamala makan bakwan. Elvi Sukaesih makan cendol. Elvi Sukaesih makan cendol. Jangan minta kau. Itulah. Itulah. Pantun. Pantun. Baca. Penonton. Woi. Kalau teman ayu jangan otak ngecek. Otak galak-galak gawat. Yo, kau pulo. Apa dia maksud kau ngajak dia ketawa-tawa kan? Iya. Pak RT. Iya, ngapo? Nyuruh aku. Ngapo? Katonyo, kato-katoi Pak Iwan. Biar dikasih duit, cak itu kato Pak RT. Ngapa kemana mana sini maksud aku nah? Dia sini gini gini. Gini dikit lagi sini nah. Kamu kemana? Ya, ngapa kau belagi? Oh, iya. Kau datang milu, lagi belagi. Nah, maksudnya apa? Maksud apa kau? Pak RT, Pak. Pak RT ngapa, Pak? Lemak bae kau tidak apa masker kalau itu. Iya. Melok wong. Penonton. Oi. Ingat tak bunyi dia? Iya. Oke, balik, balik, balik. Lah, ya.